Was the car ready? Yes. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Are there enough seagulls in town? Yes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Is she crying? No. Ydy hi'n crio? Nac di. Ydy hi'n crio? Nac di. Ydy hi'n crio? Nac di. Is it a virus? No. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Did it rain yesterday? No. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. Did they know? Yes. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Was it foggy? No. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Will they be ready on Monday morning? Yes. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Is there a car outside? Yes. Is the car black? Yes. Is it Akaz's car? Yes. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. Are you going to Scarborough Fair? No.
Da chi'n mynd i ffair sgarbra? Nac dan. Da chi'n mynd i ffair sgarbra? Nac dan. Da chi'n mynd i ffair sgarbra? Nac dan. Was Raquel Welsh? No. She was American. Cymraes oedd Raquel. Naci, Americanes oedd hi. Cymraes oedd Raquel. Naci, Americanes oedd hi. Cymraes oedd Raquel. Naci, Americanes oedd hi. Are you going to go? Yes. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Was her sister playing in the quarry? No. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Will you be busy tomorrow? No. Fyddi di'n brysur fore? Na fydda. Fyddi di'n brysur fore? Na fydda. Fyddi di'n brysur fore? Na fydda. Is the surgeon wearing his gloves? Yes. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo i fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo i fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo i fenig? Ydy. Am I late again? Yes. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Will there be people? No. Fydd na bobl? Na fydd. Fydd na bobl? Na fydd. Fydd na bobl? Na fydd. Is she the boss? Yes. Hi dy'r boss? Ie. Hi dy'r boss? Ie. Hi dy'r boss? Ie. Is she ready? Yes. Ydy hi'n barod? Ydy. Ydy hi'n barod? Ydy. Ydy hi'n barod? Ydy.
Was there someone else in the car? Yes. Oedd 'na rhywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rhywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rhywun arall yn y car? Oedd. Is she English? Yes. Saesnes ydy hi? Ia. Saesnes ydy hi? Ia. Saesnes ydy hi? Ia. Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. May I have a rose, please? Yes. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Must she wear a wig? Yes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Does one have to use wine to make sangria? Yes. Oes rhaid defnyddio gwin i wneud sangria? Oes. Oes rhaid defnyddio gwin i wneud sangria? Oes. Oes rhaid defnyddio gwin i wneud sangria? Oes. Is Sarah English? No. Saesnes ydy Sarah? Naci. Saesnes ydy Sarah? Naci. Saesnes ydy Sarah? Naci. May I have more beer, please? No. Gai fwy o gwrw, please? Na chi. Gai fwy o gwrw, please? Na chi. Gai fwy o gwrw, please? Na chi. Must you? Or, must we? Or, must I? Or, does one have to? Yes. Oes rhaid? Oes. Oes rhaid? Oes. Oes rhaid? Oes.